Panga pasalankhula zotamanda inu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pemphero la mmawa. Mulungu wanga, ndipereka kwa inu ndi chithandizo cha Mariya Woyera zanga zonse, ntchito zonse ndidzazichita lero lomwe ndi mafuno ndi maganizo anga onse. Ndifunitsa kuchita kufuna kwanu kokha. Mundithandize kufikira nthawi yogona. Amen. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikuoneni Mariya wa chaulere chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala mwa akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya Woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi yakufa kwathu. Amen. Kumvera kwa apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse, amene adalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, ndipo Yesu Khristu mwana yekha Ambuye athu, amene adayikidwa m'mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Virigo, adamusautsa kwa Ponsiyo Pilato, namupachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, adalowa mlimbo, ndipo mkucha wake adauka kwa akufa, adakwera kumwamba, nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse. Adzafumira komweko kudzaweruza moyo ndi akufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika Woyera, ndimveranso kuti oyera ayanjana, Mulungu atikhululukira machimo, thupi lidzauka, ulipo moyo wosatha. Amen. Malamulo a Mulungu. Usapembedze mulungu wina koma ine ndekha. Usatchule pachabe dzina la Ambuye Mulungu wako. Uzikumbukira kuyeretsa tsiku la Mulungu. Lemekeza atate ako ndi amayi ako. Usaphe. Usachite chigololo. Usabe. Usachite umboni wonama. Usasilire ukwati wa mwini. Usachite dumbo ndi zinthu za mwini. Malamulo a Eklesia. Udzafika ku nsembe ya misa pa tsiku la Mulungu ndi pa masiku oyera. Pa masiku omwewo sudzagwira ntchito. Udzalandira sakramenti lakulapa chaka chilichonse. Udzalandira Ukaristiya chaka chilichonse pa nthawi ya Pasaka. Udzapunguza zakudya ndi kusala nyama pa masiku awiriwa, tsiku la phulusa ndi tsiku lachisanu loyera. Udzapereka mtulo chaka chilichonse. Kumvera. Mulungu wanga, ndimvera mawu anu onse, monga Eklesia Katolika awamvera, nawaphunzitsa ndi wamvera iyo, chifukwa ndi Mulungu wona, ndipo Eklesia anu sangathe kulakwa. Amen. Kukhulupirira. Mulungu wanga, ndikhulupirira chaulere chanu pansi pano ndi moyo wosatha kumwamba, chifukwa mudalonjezana nafe. Ndinu Mulungu wosamana ndi wosanyengeza. Amen. Kukonda. Mulungu wanga, ndikukondani ndi mtima wonse, Kopambana zonse, chifukwa ndinu abwino ndi okondeka ndithu. Ndikondanso anthu onse monga ndizikonda ine ndekha, chifukwa cha inu. Amen. Kulapa. Mulungu wanga, ndikulapa ndikuleka machimo anga onse, chifukwa ndinu abwino ndi okondeka ndithu, ndi olanga anthu ochimwa. Mundithandize ndi chaulere chanu, kuti ndingachimwenso. Amen. Kupempherera anthu onse. Mulungu Atate anthu onse, muwachitire chisoni abale athu ochimwa. Mubweze osochera ndi kuchita zona zakumvera. Ziwunikire akunja onse a dziko lapansi pano, ndipo mudalitse anzathu amene atithandiza chifukwa cha inu. Amen. Pemphero kwa anjelo alonda athu. Inu mlonda wanga, mnjelo wa Mulungu, ndikupemphani kuti mundisunge, mundileretse kwa zoyipa zonse za mzimu wanga ndi za thupi langanso. Amen. Kudzipereka kwa Mayi Mariya. Mariya woyera, ndisankhula inu pamaso pa mmwamba onse, monga amayi anga ndi mwini wanga. Nditi ndikhale kapolo wanu, kuti muchite ndine ndi zanga zonse monga mufuna inu nokha. Amen. Kudzipereka kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu ndi nkhoswe wa Mariya amayi anu, ndidzipereka ndense kwa mtima wanu woyerayera, kuti nditsagane nanu lero ndi masiku onse mpaka kufa kwanga. Amen. Kupempherera anthu akufa. Ambuye mwapatsa anthu akufa chiusiro chosatha, ndipo kuyera kosatha kuwalitse m'maso mwawo. Awuse ndi mtendere. Amen. Mulungu wanga, ndagwada pamaso panu ndikupembedzani ine munthu wopanda pake. Ndikupereka kwa inu zonse zimene ndizaganiza, ndikunena ndikuchita lero. Ndifuna kugwira ntchito zanga zonse chifukwa cha inu, kuti ndibwezere inu ulemu wanu ndi kuvomera kufuna kwanu. Mtima woyera wa Ambuye Yesu, nditi Mariya wa mtima wosaipa konse, alandire ndi kupereka kwa inu mapemphero anga onse, ntchito zanga zonse, zondikondweretsa zonse ndi zondiwawa zonse za tsiku la lero. Ndikupemphani modzichepetsa kuti ndiyende pa njira ya chipulumutso, ndiye kuti ndipewe mwachaulere chanu tchimo lililonse lochita dala pa tsiku lonse la lero. Mudalitse ntchito zanga zonse, mundipatse mphamvu yanu kuti ndikukomereni Mulungu wanga ndi Mlengi. Mundithandizetu kuti maganizo anga onse akhale potsata malamulo anu, makamaka lamulo lakukondana. Mariya amayi a Ambuye, amayi anga, musandisiye lero ndingachitenso machimo. Demoni sandileka, afuna kunditopetsa, koma inu mumpirikitse lero, chifukwa amakuopani kwambiri. Anthu oyipa, ngakhale abwenzi anga omwe, afuna kundichimwitsa masiku onse. Koma inu mundilonde lero kuti ndingamvane nawo. Mtima wanga udazolowera zoyipa kwambiri, ndipo umanyengedwa pakuzikumbukira. Koma inu mudzipirikitse lero, muyeretse mtima wanga wonse. Amayi anga, mukhale pafupi ndine lero, musandisiye tsiku lonse. Amen. Pemphero lofumira mu mtima. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.